الكريم بدون إصرار تنصيصهم للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نبتت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة ومنة الغامرة فبلغت بيت التصوير في العالم ندك الكبير الجمال مشهود بالعلم وآمن وصل الجمال المطلق وحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال ميمون في الأسلاب الكريمة والقطون وما من سلطة ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة وهو القمر التام الذي يتنقل بالبروجين إذا شرف به مدرس إسراره ومؤذي الخروج فقد غدت الأقدار أزلية ما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت بمن خصصت فكان مستقر في الأسلاب الباخرة والأرحام الشريفة الظاهرة حتى برز في عالم شهادة بشرا لا كالبشر ونورا عين أفكار الظهور والبهر فتعلق قديم الراكب بهذا القلوب بأن يربو ما في هذا القداس ما هو لديه من عجائب ذلك النور المعروف وإن كانت الأصول لا تفي بعشر من شارع أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويعا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فإن تدرك الأقلام عن شكون خير الأنام ولكن هزني لا تدريني ما حفظه من شعر أشرف مالوك وما أكرم الله به فهو في مولده من فضل الذي أما العالمين وبقيت راية في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين لأي تعلق بهذا الخضرة الكريمة ولا تشوكل إلى السماء أوصاف العظيمة ولا الله يكفر بالمتكلمة والسامع ولا الله ينمو بالمتكلمة والسامع ولا الله يكفر بالمتكلمة والسامع ويقولان بالشفاعة هذا النبي الشافع وتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم وشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي من سواك ولا ألوي على أحد يا سيدي وأنت سير النار
Oh,
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آنى للقلم خطم ما حرك فيه الأنام مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المهبوب الكامل وشمائل يده أحسن شمائل وهدى حسن تثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار الضعفاء ليتشرف به موطن السكر ليتشرف بكتاب القلم والقرطاس وتتنزه بهجائك الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور المودع في هذه السورة. فنوره عند الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم. وقد أخرج عبد الرزاق بسند عن جبير بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول نبينا في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية. فاستودع هذا النور المبين أصلابه وبطون من شرفته من العالمين فترك هذا النور من سلف آدم ونوح وإبراهيم حتى أصل ظهور العلم القديم إلى من خصصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه الذي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتركه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أشهرها بمعونة الله محافظة على هلك هذه الدرة وصونها. فحمل له بناء الله كما ورد أنها حملا خفيفا لا تجد له رفيقا ولا تشكو منه ألما ولا عللا. حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وظهور زين عالم شهادة لتنبسط رعاية هذا العالم في الله فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصديق. الله بارك عليه وعلى آله وصحبه ومضى على قطبه هذه الهجرة المكنونة والجولة المصونة والكون كله يشبه ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراف هذا السراج والعيون متشبفة إلى بروزه متشبفة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح الكبارة معجزة بكمال بشرة وما من حمل حمد في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام ببركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعذر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروجه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. فاظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأن طاق الجود الإلهي على أهل الوجود تثق وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد سبحان الله يبرز نور كاملا في عالم الظهور نورا فهو كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لكلامها المسعود ومشاركة لها في هذا السباق الممدود فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيد آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فتربط الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحميد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود Yeah.
واجعل مجتمعنا يا الله آيات حسن الختام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات المهدي محمد يا Alhamdulillah ala ni'matil islam wa kafa biha min ni'mah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa sharrif wa azzim ala habibika wa nabiyika wa safiyika sayyidina wa maulana Muhammad miftahi babi rahmatillah عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة أما بعد يا سيدي حرمتي الحبيب شيخ السقاف ينداري سيدوارجو كي هجي أحمد رحبيني ينداري بنكالان مدورة dan seyogyanya Ki Haji Luqmanul Hakim akan hadir, akan tetapi ada salah satu keluarga beliau yang meninggal dunia sehingga beliau tidak bisa hadir pada malam hari ini. Segenap pengurus musala Sunan Bungkul, segenap pengurus Majelis Silaturahim atau Forum Silaturahim Sunan Bungkul, musala Sunan Bungkul, segenap pengurus makam Sunan Bungkul, kawan-kawan dari Banser, hadirin hadirat yang kita semuanya insya Allah selalu dan senantiasa dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah pada malam hari ini, subhanallah, Senin lagi sekarang bertepatan dengan tanggal 10 Muharram, yang mana tanggal 10 Muharram banyak kejadian yang luar biasa yang terjadi tanggal 10 Muharram, termasuk kejadian yang seharusnya membuat kita sedih. Akan tetapi kejadian tersebut tidak boleh membuat kita berlarut-larut dalam kesedihan, yaitu meninggalnya Sayyidina Husain bin Ali bin Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Beliau mendapatkan undangan dari orang Kufah. Kufah itu sekarang Irak. Kami 1000 orang Kufah siap baiat kepada engkau wahai Husain. Baiat di sini dalam rangka taat kepada Sayyidina Husain, bukan untuk menggulingkan pemerintahan yang ada. Sebab terkadang ada berita yang enggak benar tentang Sayyidina Husain. Enggak mungkin cucunya Nabi Muhammad gila kekuasaan, enggak mungkin. Sampai kapanpun kita lihat, sampai sekarang tidak ada yang namanya cucunya Nabi Muhammad itu gila kuasa. Cucunya Nabi Muhammad berusaha ingin membuat senyum kakeknya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi karena ini adalah permintaan, maka beliau tetap datang ke Kufah membawa sekitar lebih dari 70 atau sekitar 72 keluarga beliau. Di tengah jalan ketemu dengan Faras Dak. Faras Dak ini adalah seorang penyair yang cinta kepada ahli bait. Maka beliau tanya kepada para sedang, dari mana Kufah? Wah, ini kesempatan mau tanya, bagaimana kamu lihat orang-orang Kufah? Para sedang menjawab, qulubuhum ma'ak,
wa suyufuhum ma bani Umayyah wallahu yaf'alu ma yasha. Hati mereka sama engkau, tapi pedang mereka bersama Bani Umayyah, dan Allah melakukan apa yang dikehendaki. Sayyidina Husain mengambil yang ketika Allah melakukan yang dikehendaki, maka beliau tetap berjalan. Ternyata di suatu tempat yang kemudian diberi nama Karbala, beliau dihadang oleh sekitar 4.000 pasukan, 72 dihadang sama sekitar 4.000 pasukan. Itu tanggal 9 Muharram beliau sampai Karbala. Malam 10 Muharram beliau puasa, beliau sahur. Sebelum sahur beliau mimpi kakeknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada beliau, "Ghadan satuftiru indana ya Husain. Besok kamu akan buka puasa bersama kami wahai Husain." Jadi itu adalah pemberitahuan dari Rasulullah bahwasanya Sayyidina Husain akan meninggal dunia, akan terbunuh. Beliau tetap puasa. Tanggal 10 Muharram beliau tetap puasa. Kemudian beliau menangisi 4.000 pasukan yang diutus oleh pemerintah pada saat itu. Beliau menangis. Saudari beliau bernama Zainab mengatakan, "Wahai Husain, kenapa kau menangis? Bukankah sesaat lagi kau akan bertemu dengan kakekmu Rasulullah? Sesaat lagi kau akan bertemu dengan ayahmu Ali bin Abi Thalib, dengan nenekmu Khadijah al-Kubra, dengan ayahmu Ali bin Abi Thalib, dengan ibumu Fatimah az-Zahra. Kenapa kau nangis?" "Saya tidak menangisi kematianku. Yang saya tangisi mereka ini 4.000 pasukan, mereka akan masuk neraka karena memerangi aku." Dan ini perlu diperhatikan. Meskipun kita diperintah oleh atasan kita untuk memerangi Ahlul Bait, cucunya Nabi Muhammad, sebisa-bisanya kita tolak. Mungkin kita memenuhi perintah, melaksanakan perintah dari atasan, kita dapat balasan di dunia, tapi di hari kiamat jangan harap bisa masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang ditangis oleh Sayyidina Husain, masih disayang karena beliau mewarisi sifat rahmat dari kakeknya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. "Aku menangisi mereka," kata Sayyidina Husain, "karena mereka akan masuk neraka sebab memerangi aku," kata Sayyidina Husain. Terjadilah pertempuran, semua keluarga beliau meninggal dunia, dan beliau pun tidak ada yang berani untuk menyabetkan pedangnya kepada Sayyidina Husain. Cuman waktu itu kepala pasukan memerintahkan para pasukan untuk membunuh Sayyidina Husain. Di dalam kitab Masajid al-Misra, malam harinya kepala beliau dipegang. Para ahli bait tidak akan takut kematian, karena bagaimanapun caranya mati, kita akan mati. Apakah kepala Sayyidina Husain dipegang suatu kehinaan bagi diri beliau? Guru kami Al-Habib Umar mengatakan, tidak ada kemuliaan mati dalam keadaan syahid setelah Rasulullah dan para sahabat, kecuali kemuliaan yang dialami oleh Sayyidina Husain bin Ali. Kemuliaan yang luar biasa, kemuliaan yang agung yang beliau dapati ketika beliau meninggal dalam keadaan syahid di Karbala. Di kitab Masajid al-Misra disebutkan ketika kepala tersebut ditaruh di loyang dan dijaga oleh 40 orang. Semuanya tertidur, 40 pasukan tersebut. Kecuali ada satu antara tidur dan terjaga, dia melihat banyak awan yang turun dari langit. Ternyata awan-awan itu dinaiki oleh para nabi. Semuanya akan takziah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turun awan yang terbesar, di situ ada Nabi Muhammad, di situ ada keluarga Nabi Muhammad termasuk Sayyidatuna Fatimah az-Zahra. Begitu turun, para nabi bertakziah kepada Rasulullah, mengucapkan bela sungkawa. Ini
ada kalimat yang agak salah, turut-turut berduka cita. Kalimat citanya jangan diikutkan, karena kalimat cita ini sering berkaitan dengan suka cita. Turut berduka, itu aja sudah. Atau bela sungkawa, mengucapkan takziah, Allah ajaran kuasa azan dan lain sebagainya. Setelah selesai takziah, Sayyidah Fatimah mengeluh kepada Nabi Muhammad, qatalu ibni ya Rasulullah, mereka membunuh putraku ya Rasulullah. Malaikat Jibril sudah siap dengan pedang terhunus, para malaikat sudah siap dengan pedang terhunus. Ini perlu diperhatikan, keturunan Nabi itu dibela sama malaikat. Mereka menunggu instruksi dari Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad mengizinkan kepada para malaikat untuk melakukan apa yang memang mereka ingin lakukan. Saking cintanya malaikat kepada keturunan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apalagi langsung cucu beliau Sayyidina Husain. Orang yang antara tidur terjaga itu melihat kepala-kepala kawannya itu putus beterbangan, diputus oleh malaikat. Maka orang tersebut bangun dan orang tersebut bergantung di gamis Rasulullah sambil mengatakan, ya Rasulullah, jangan aku sampai terbunuh pada malam hari ini ya Rasulullah. Maka Rasulullah melihat dan mengatakan, engkau tidak terbunuh malam ini, tapi jangan harap engkau masuk surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Ini perlu kita sadari. Sekarang umat ini banyak diracuni oleh Yahudi dan Nasara, sehingga ada umatnya Nabi menghina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada umatnya Nabi memusuhi cucu-cucu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal cucu-cucu Nabi besar Muhammad datang ke Indonesia ini tujuannya apa? Mau cari duit. Enggak ke Indonesia kalau mau cari duit, ke Amerika, ke Eropa, betul? Tujuannya di sini berdagang. Malah kakek saya Al-Habib Shafi bin Ali, itu keuntungan perdagangannya itu 2 karung emas. 2 karung emas. Sekarung emas disedekahkan kepada para fakir dan miskin. Sekarung emas dipergunakan untuk dakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dakwah pakai modal. Bukan mencuri di sini, bukan. Tapi menyebarkan dakwah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena yang mereka cari adalah supaya Nabi senyum, supaya Nabi gembira, supaya Nabi senang, meskipun mereka meninggalkan Hadramaut. Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syafi'i, beliau pernah mengatakan, minas safah wal ghabawah as-safar ila ardi Jawa. Termasuk kebodohan kalau orang pergi ke Jawa, meninggalkan Tarim, pergi ke Jawa, ke Indonesia istilahnya. Padahal Tarim itu tempat ibadah, Masya Allah luar biasa, orang yang ke Tarim pasti kerasan di Tarim. Kalau orang itu memang beriman. Tapi kalau dipergunakan untuk dakwah di jalan Allah, itu tujuan yang sangat mulia. Yang dimaksudkan oleh beliau, kalau orang pergi ke sini hanya untuk dagang saja, tapi tidak ada nilai dakwah sama sekali. Nah, setelah Sayyidina Husain meninggal, setelah beliau dikubur, ada perbedaan pendapat, kepala beliau di Karbala, jasad beliau ada di Mesir. Ada yang mengatakan pernah disatukan, dan kemudian ketika disatukan nyambung seperti tidak pernah putus sama sekali, dan darahnya masih segar. Ini ada beberapa riwayat saja. Kemudian putra beliau Sayyidina Ali Zainal Abidin, satu-satunya putra yang masih hidup, yang waktu itu beliau gak ikut ke Karbala karena sakit. Itu pun beliau nyesal, kenapa kok saya gak ikut sama abah saya. Karena memang sudah ditakdirkan sama Allah, kalau Sayyidina Ali Zainal Abidin juga ikut meninggal dunia, Habib Syekh ini gak ada, saya juga gak ada. Gak ada keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang sengaja dibuat hidup oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Apakah Sayyidina Ali Zainal Abidin dendam sama orang-orang yang membunuh kakeknya? Tidak ada dendam pada diri Ahlul Bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan salah satu panglima yang pernah membunuh ayahnya, yang ikut membunuh ayahnya panglima ini, ada masalah dengan Yazid, dengan khalifah pada saat itu. Maka diperintahkan oleh Yazid untuk dikejar dan ditangkap.
Panglima ini lari, bingung dia. Saya mau cari tempat aman di mana. Akhirnya dia sampai kepada pemikiran tempat yang paling aman, tempatnya rumahnya Sayyidina Ali Zainal Abidin bin Husain. Padahal dia termasuk panglima yang membunuh Sayyidina Husain. Ke rumahnya Sayyidina Ali Zainal Abidin, disebut Ali Zainal Abidin karena ahli ibadah luar biasa. Sehari semalam beliau sholat 1000 rakaat. Tapi enggak ada hitam-hitamnya di sini, enggak ada ya. Hitamnya di sini. Hitamnya di pipi beliau. Kenapa? Karena beliau sering menangis, pipi beliau itu menjadi hitam karena banyaknya air mata yang keluar. Menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Diterima oleh Sayyidina Husain. Sayyidina Ali Zainuddin, aku ingin bertamu ke rumahmu. Boleh, boleh. Saya mau nginep rumahmu 3 hari, boleh, silahkan. Kami, keluarga Nabi, memuliakan tamu, katanya Sayyidina Ali Zainuddin. Diterima, dijamu, 3 hari, 3 malam dijamu. Setelah merasa aman, panglima ini gak dicari, dia akan pindah ke tempat lain. Maka ketika dia naik kuda, Sayyidina Husain memerintahkan kepada para pembantunya untuk memberi bekal. Kasih bekal dia di kuda, bekal makanan, bekal minuman untuk perjalanannya dia. Sang panglima tadi enggak jalan-jalan, dia tertegun sambil melihat kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin. Dia mengatakan, "Wahai Ali, apakah engkau tidak tahu siapa aku?" Sekarang Sayyidina Ali yang terdiam sambil mengatakan, "Aku tahu siapa kamu semenjak pertama kali melihatku." Jadi sudah 3 hari itu tahu. Pertama kali melihatku, tahu. Kau termasuk panglima pasukan yang membunuh ayahku. Tapi itu, membunuh ayahku adalah akhlakku. Akhlak yang gak benar. Ini memuliakan kamu adalah akhlak kami ahli bait. Subhanallah. Kita jangankan ada orang yang membunuh orang tua kita. Ada orang miso-miso orang tua kita ini sudah kurang ajar. Tokona umatku. Atau malah kesempatan kita balas. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala memang sengaja. Coba kita lihat. Zamannya dekat sama Rasulullah karena Sayyidina Husain itu terbunuh tahun 61 Hijriah. 51 tahun setelah Rasulullah meninggal, baru masih dekat. Baru 51 tahun. Yang membunuh adalah tabi'in. Karena anaknya sahabat. Zaman dekat sama Nabi, sudah ada cucunya Nabi yang dibunuh. Kakaknya terlebih dahulu dibunuh oleh Yazid lewat istrinya Sayyidina Hasan. Yazid mengatakan kepada istrinya Sayyidina Hasan, "Kau bunuh dengan racun suamimu, nanti kamu saya kawin." Katanya Yazid, karena memang gila kuasa mungkin, dan mungkin istri yang keberapa, karena memang Sayyidina Hasan banyak menikah. Karena gantengnya luar biasa, dari perut ke atas Sayyidina Hasan mirip Rasulullah. Dari perut ke bawah Sayyidina Husain mirip Rasulullah. Jadi gantengnya luar biasa. Sampai-sampai ayahnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib itu pernah minta maaf di masjid. "Saya minta maaf, mohon maaf kepada anda-anda yang pernah punya putri, yang pernah dinikah oleh putraku Hasan hanya beberapa hari saja." Ada seorang pendiri, ya Amirul Mukminin, "Saya nyesel hanya punya putri satu yang dinikah oleh putramu Hasan. Seandainya saya punya putri 10, semuanya dinikahi oleh putramu Hasan, meskipun hanya 1 hari, saya ridha, saya senang, saya bangga, wahai Amirul Mukminin." Apa jawab Sayyidina Ali? "Aku akan menantimu di surga Allah Subhanahu wa taala." Dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ini salah satu istri beliau mungkin hilang kuasa. "Wah, ini yang menikahi saya pemimpin seluruh dunia, khalifah." Makanya ketika mereka masih kecil, Rasulullah itu mencium Sayyidina Hasan di mulutnya dan mencium Sayyidina Husain di lehernya. Sayyidina Husain mengadu kepada ibundanya Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, "Rasulullah kau lebih cinta kepada kakakku daripada aku." Datang Sayyidatuna Fatimah, "Wahai Rasulullah,
kenapa engkau membeda-bedakan cucumu? Kan dua-duanya sama cucu-cucumu. Aku tidak membedakan mereka, wahai Fatimah, sambil nangis. Beliau mengatakan, karena Hasan cucuku akan dibunuh lewat mulutnya, dan Hussein cucuku akan dibunuh lewat lehernya. Dua-duanya akan dibunuh. Langsung cucu dan Nabi Muhammad, yang merupakan orang memiliki akhlak yang bagus, akhlak yang luar biasa. Yang mana Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein, kalau ada orang memberi seekor kambing, ketika mereka ada rezeki, dibalas dengan 1000 kambing. Satu dibalas 1000. Masya Allah. Orang itu mengatakan, wahai ahli baitun Nabi, kami memberi hadiah kepada kamu itu karena memang kami senang memberi hadiah kepada keluarga Nabi Muhammad. Kamu senang seperti itu, keluarga kami kesenangannya membalas kebaikan dengan berlipat ganda. Tidak melupakan kebaikan orang. Ini dua-duanya dibunuh. Akhirnya istri Sayyidina Hasan yang membunuh Sayyidina Hasan lewat racun yang diminum oleh Sayyidina Hasan, ketika mengatakan kepada Yazid bin Muawiyah, ayo, saya kan sudah melaksanakan tugasmu membunuh suamiku. Maka Yazid mengatakan, suamimu saja kamu bunuh, cucunya Nabi saja kamu bunuh, apalagi aku gak akan ngambil kamu sebagai istri. Karena Yazid bin Muawiyah memang ingin melenyapkan cucu Nabi, takut kekuasaannya direbut oleh cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga Sayyidina Husain dibunuh oleh Yazid bin Muawiyah karena takut kekuasaannya direbut oleh Sayyidina Husain. Akan tetapi kita dilarang oleh Rasulullah untuk menampar-nampar pipi. Nah, ada golongan 10 Muharram nampar-nampar pipi sampai berdarah pipi. Robek-robek baju. Rasulullah sudah nyampaikan dalam hadis sahih, bukan dari golongan kami orang yang menampar pipinya sendiri dan merobek bajunya. Ini sudah disampaikan oleh Nabi Muhammad karena bakal ada, dan sekarang memang terbukti. Setiap tanggal 10 Muharram mereka mengatakan, kami ini merasa sedih atas terbunuhnya Hussein. Padahal yang jebak itu kakek-kakek mereka, orang Kufah. Aliran yang hitam-hitam itu istilahnya ya. Aliran yang dari Irak-Iran itu, kakek mereka yang jebak. Kalau mereka memang cinta kepada Sayyidina Hussein, pasti mereka akan membela Sayyidina Hussein. Tak peduli berapa ribu pasukan, mereka akan siap. Tapi ternyata kemana mereka? Tidak ada satupun yang muncul. Sengaja mereka menjebak agar Sayyidina Hussein datang ke Karbala dan dibunuh. Na'udzubillahi min dzalik. Akan tapi sekali lagi, para salaf kita dari golongan Al-Ba'alawi mengatakan hari kesedihan itu bukan dengan nangis, tapi sebagai peringatan kepada diri kita sendiri bahwasanya kita semua akan meninggal dunia dengan cara apapun juga. Dan juga mari kita ikuti bagaimana kehidupan Sayyidina Hussein, melaksanakan semua sunnah Nabi Muhammad, melaksanakan semua syariat Nabi Muhammad. Bahkan pernah ketika kecil, Sayyidina Hussein dan Sayyidina Hasan masih kecil, melihat ada satu orang tua wudunya salah. Ini kita lihat bagaimana dakwah cucunya Nabi Muhammad, dia masih kecil. Nggak langsung ditegur, Pak, wudumu salah, Pak. Kapanmu wudu? Nggak langsung ditegur. Sayyidina Hasan mengatakan kepada orang tua tersebut, wahai Bapak, saya sama adik saya Hussein ini kita saling bertentangan tentang wudu siapa yang paling baik. Saya merasa wudu saya paling baik. Adik saya merasa wudunya paling baik. Coba kami menginginkan Anda menjadi juri. Anda perhatikan wudu kami berdua, siapa wudu kami berdua yang paling baik? Wudu Sayyidina Hasan. Dari cuci tangan, ucapkan bismillahirrahmanirrahim, pakai siwak, kemudian kumur-kumur, istinsyak, semua sunnah wudu dilakukan dengan sempurna. Sayyidina Hussein seperti itu juga, semua wudu sempurna, sunnah sempurna dilakukan. Orang tua tersebut nangis, wahai kedua cucu Nabi, wudu kalian berdua sangat sempurna, wuduku yang salah. Akhirnya sadar-sadar sendiri. Terima kasih banyak atas dakwah kalian berdua yang penuh dengan hikmah. Gak pernah menjelekkan orang, gak pernah menghina orang. Pernah Sayyidina Hasan bawa putranya ke Jum'at. Di zaman itu diwajibkan caci maki kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Bahkan di pintu masjid.
Dan juga ketika khutbah diwajibkan caci maki terhadap Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Anak Sayyidina Hasan mengatakan kepada ayahnya, wahai ayah, apakah engkau tidak balas caciannya? Maksudnya engkau bela ayahmu itu, Sayyidina Ali. Maka Sayyidina Hasan menoleh kepada putranya sambil mengatakan, wahai anakku, saya tidak pernah mendengar kakekku Rasulullah mencaci orang. Saya tidak pernah mendengar ayahku Ali bin Abi Thalib mencaci maki orang. Saya tidak pernah mendengar ibuku Sayyidatullah Fatimah Az-Zahra mencaci maki orang. Caci maki bukan jalannya ahli bait, bukan jalannya kita wahai anak. Subhanallah. Ini yang perlu kita sadari. Zaman dekat dengan Nabi aja sudah ada yang memusuhi keluarga Nabi. Apalagi zaman itu semakin jauh dari Nabi Muhammad SAW. Bahkan diriwayatkan nanti bahwasanya Sufyani sebelum munculnya Dajjal ada muncul namanya Sufyani. Padahal Sufyani panglima besar Islam yang berhasil membebaskan Palestina. Berhasil. Akan tetapi Sufyani cemburu, cemburu sosial. Kenapa? Kenapa bukan dia yang menjadi Mahdi, Al-Imam Al-Mahdi Al-Muntadhar? Kenapa Imam Mahdi Al-Muntadhar itu dari Ahlul Bait? Yang namanya Rasulullah mengatakan Muhammad bin Abdullah, Muhammad bin Abdullah. Maka Sufyani memerintahkan pasukannya untuk membunuh Ahlul Bait. 70 ribu Ahlul Bait akan terbunuh nanti sebelum keluarnya raja. Inilah gila kuasa. Jangan sampai karena gila kuasa, gila harta, atau oh ini perintah dari atasan, kita sampai memusuhi keluarga Nabi Muhammad. Kita sampai memusuhi para ulama, para kiai, pewaris Nabi Muhammad SAW. Kita memusuhi orang-orang yang ahli ibadah, yang mereka mendedikasikan diri mereka untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi, guru kami Habib Umar mengatakan hari Ashura memang hari kesedihan, tapi tidak boleh kita sedih. Hari ini kita peringati dengan menghadiahkan pahala kepada beliau Sayyidina Hussein. Dan beliau pahalanya sudah sangat luar biasa. Beliau sudah disebut sebagai Sayyidah Syabab Ahli Jannah, pemimpin para pemuda kelak di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau dan saudaranya Sayyidina Hasan, Sayyidah, dua pemimpin pemuda kelak di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala kelak di hari kiamat. Kemuliaan yang luar biasa yang didapati oleh Sayyidina Hasan. Sekarang mari kita jangan sampai terpengaruh tipu daya syaitan, jangan sampai terpengaruh tipu daya iblis, sehingga memiliki ada sedikit perasaan benci. Rasulullah sendiri mengatakan, man mata wa fi qalbihi bughdun li ali Muhammad mata kafiran. Barang siapa yang meninggal dan di hatinya ada sedikit perasaan benci kepada keluarga Nabi Muhammad, dia matinya mati kafir. Na'udzubillahi min dzalik. Yang diharapkan adalah syafaat Rasulullah. Orang membunuh Sayyidina Hussein, ketika darah beliau keluar, darah beliau tersebut menulis kaifa yarju syafa'ata jaddihi man qatala ibnahu. Bagaimana bisa mengharapkan syafaat kakeknya Rasulullah, orang yang membunuh, memusuhi keturunan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mari kita sebagai umat Nabi diperintahkan oleh Nabi cinta kepada Nabi, cinta kepada keluarga Nabi, cinta kepada para sahabat Nabi, cinta kepada para ulama, para kiai, pewaris Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada kebaikan, menyebarkan kebaikan, berdakwah, melanjutkan perjuangan dakwah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada kemuliaan yang sesungguhnya yang bisa kita gapai di atas muka bumi kecuali memiliki kontribusi dalam dakwah di jalan Allah. Itulah yang akan mendekatkan kita dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita menyesal kelak di hari kiamat, karena di hari kiamat yang paling mulia adalah orang yang dekat dengan Nabi Muhammad. Bahkan para nabi, para rasul dari zaman Nabi Adam, mereka mengatakan kepada Nabi Muhammad, wahai Muhammad, akulah yang paling berhak untuk dekat denganmu. Padahal ini Nabi Adam alaihissalam. Kenapa? Anak Abu, aku adalah datukmu, aku adalah Abul Bashar, termasuk kau adalah keturunanku. Semua nabi, semua rasul merasa dirinya lah yang paling berhak
untuk dekat dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bagaimana dengan kita? Maka sudah seharusnya kita mencari sebab-sebab. Rasulullah sudah memberikan banyak sebab untuk bisa dekat dengan Nabi Muhammad. Berbuat baik kepada keturunan Nabi Muhammad, mengamalkan sunnah-sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memperbanyak salawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dan orang yang kita cintai dengan berkat majelis pada malam hari ini, semua dosanya diampuni oleh Allah, semua kemaksiatannya dihapuskan oleh Allah. Kita dan orang-orang kita cintai yang masih hidup dijadikan sebagai hamba-hamba Allah yang beriman, yang bertakwa, yang saleh, salehah, yang mudah melaksanakan segala perintah Allah, mudah pula. Semoga kita dan orang-orang kita cintai diberi taufik dan hidayah oleh Allah, sehingga kita dan mereka cinta taat, benci maksiat, cinta Nabi, cinta keluarga Nabi, cinta para keturunan Nabi, cinta kepada para ulama yang merupakan pewaris para Nabi, cinta kepada para kiai, cinta kepada para da'i yang berjalan di jalan dakwah di jalan Allah, cinta kepada dakwah di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, mudahkanlah kami ya Allah untuk menyumbangkan apa yang kami miliki, baik pikiran, baik harta, tenaga, ataupun apa yang kami miliki untuk di jalan dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga bisa semakin mendekatkan kami kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Semoga kita dan orang kita cintai dikabulkan semua hajatnya oleh Allah, dimudahkan semua urusannya oleh Allah, diberi rezeki yang banyak yang halal yang barakah dari Allah, dipanjangkan umurnya di jalan taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, dalam keadaan sehat walafiat, dan kalau sudah sampai ajalnya dicabut nyawanya oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnul khatimah, bijahi walid فاطمة أمن بحسن الخاتمة. يا الله يا الله بحسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والعفو منكم، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.